Nos ta bay haci preguntanan na Minister Otmar Oduber pa loke ta trata e prome piedra, ki dia especificamente ta bay tin e ponemento di e prome piedra na San Nicolas, pasobra mi ta kere nos un gran parti di nos hendenan na Aruba y un gran parti di nos hendenan di pariba y brug ta den expectativa pa loke ta trata e hotel aki. Nos ta para 100% patras di hotel y pesey tambe nos no kier cofria tampoco. Nos kier scucha di Minister Oduber, Otmar Oduber, ki dia ta bay ta ponemento e prome piedra y tambe nos ta bay ta mandando diferente pregunta den direccion di Minister Glenbert Croes pa loke ta trata e parti laboral, ki dia y ki tempo nos por verwagt y scucha cu lo bin un helpdesk caminda of un infodesk caminda nos ciudadanonan y atrobe muy especialmente nos hendenan di pariba di brug por cuminsa bay busca informacion of por cuminsa prepara nan carta pa solicita, pasobra nos tur sa un hotel ta trece diferente tipo di trabou. M'a scucha hopi hende bisa si hotel ta trece trabounan di diplomanan abou so cu kensan ta papia ta pasobra un hotel no tin room service so. Den hotel bo mester diferente managers nan den diferente area cu logicamente esakinan ta bay ta mester di hendenan cu tin diplomanan, por ehempel HBO diploma, ta bay tin mester di hendenan den parti administrativo, accountant, ke men di all by all esakinan ta storianan cu bo ta scucha hende ta bin cune sali carambola pa evita cu e hotel aki bin, pasobra hopi no tin problema solamente cu e hotel, pero hopi politico tin problema cu e hotel bini ke sa kere cu e gobierno aki ta score of partido por ta bay score y esey ta e miedo mas grandi cu nan tin. Nan laga e koning un banda y ban wak pais Aruba. Ban wak pa Aruba por score. Y leu mai e miedo cu partido por bira cuatro asiento, cinco asiento. No, no, no. Laga e koning pa ora ta eleccion, e miedo por drenta boso curpa numa. Ban tra y keda den e mesun vision pa hiba nos pais dilanti. Nos tin cu drecha economia di nos pais Aruba. Nos tur sa ta mustrando caba cu nos no por depende mucho mas ariba Citgo. Citgo ta pio awor aki, den situacion cu Citgo ta pio cu un garoti kibra, ke men nos tin cu sigui fortalece nos economia y mi ta kere y mi ta keda bisa cu esaki ta e momento pa despues di 60 aña cu e prome hotel a bin na nos pais Aruba, cu San Nicolas por haya su fair share y San Nicolas merece tambe un hotel di 5 estrella.